naende para nere na chigete na promise ti abantu baito epare Marani-Nyakoe egende go Marani epare iyo Marani-Nyakoe egende go Marani na sugumete president from when we got into parliament this term no mochumbo Kitutu Chache South togasuguma epare iyo ekabekero chibese negendete korosio lakini nkorango takabale kolenta machaya nambaro bago toroserie para ntuba bantu ba Kitutu South nkuba boli mwakore korosi para sei numoko cha toroserie para sei my friend being in government or being part of this Kenya Kwanza unfortunate Kenya Kwanza regime monto tabo entiko chaka gotwerorera no toroserie para epare eria igero siri talibese chia ruto ose chibese chia baiboli bae Wasichibesi yo mochumbo Kitutu Chache South. Echine chibesi chia serikali tax abantu bakanete. Naende ninche na sugumete. Asenge ncho montare Kenya Kwanza tachaka gotwerorera no toroseirie para. Naende ndetente bya bachumba ba Kenya Kwanza. Mbaro onsigete togo corona bwegasi lakini montero chakira machaya nche no maete I go head on. Ya togo chako sugumana torore ningo go ike Kenya. Na bogo tumia chinguru chia serikali. Lakini na ye na intunto bwa chinguru chiekenyoro kwanera banaichi omumuroria ebintu biri ago corona sengencho enda mwamu omumurori gatumire na my opponents agukwana ebintu byo boli mu bitayo igocho eriteyo Kitutu Chache South nero naende nintwe twa stop konyakana asengencho tero siribia echo eriero sirie skuru ekoroku kia mwasi sikuise togo chiroka chinyomba chiobochenu enyombe liyobo chenu ya agachetwe ne contractor contractor yo I think asengencha renge ina rush asenare achitega tware crack ase gento turaro ke barrier tari ase the main house the main latrine lakini barrier lia isiko egatware crack so etu atebetie contractor yo ntuli konyakana CDF bakamotebi mbali gwakana pakacha kore that particular repair ne contractor you I think ya bwati chigasti nyinge he took almost a month and a half gocha konye repair but he did his job aban again tonker tokoro kona oversight mtocho toga ndororo baligererie umuntu naro kurukwe QS quantity surveyor ye county aligererie arore gose arosi ubia amanya gocha gwakanwa a bulk of the issues on the bwensi yako raise on the internet we already know nago te binche igombwata abantu up to the sublocation level abantu babire gose batatu kero montago siranko manyande kero mwana ko iburunko manyande kende gyonsige ko be community nko manyande so that is just one of the issues lakini omwana oli kwa roro gwetana na internet okonya kondamo gutumeka bope na abanda abange elin siasa asengencho if you have an issue inche I have offices nje tini operate muna bachumbe bane ba operate go say even buna bali bakale baga operate yoko anda kuligio monto wo ya and what have you ntubwa tobisi mosocho ya CDF na ende ntubwa tobisi Kisi town gali Bosongo hospital ya constituency go say a coordinator ya nenere few a stone throw away from everyone abubago chabakoraki batobwatesia asogo twa information parente report twanyara ko koraki twanyara ko koranki turanyare ko kora boni gantu bwato bakongune chipara lakini asengenche mbure gutumono ntobwate chipara asengenche mbure ature mono chiasarekire ntobwate resources choko rehabilitate chipara echo and we are working on that mune mbure ko keiga those roads should be able to be worked on abantu baito banyare gwetabia